Komandu Polísia Nasionál Timor-Leste husu ba adeptus futeból sira atu respeita bandeira nasaun sira ne'ebé partisipa Copa Mundial 2026. Ezijénsia ne'e hato'o husi portavós Polísia Nasionál Timor-Leste, Superintendente Xefe Polísia João Belo dos Reis, ba jornalista sira iha salaun konferénsia Kuartél Jerál PNTL Caicoli, segunda ne'e. Husu publikamente, ha'u hakarak husu ba alin adeptus ba nasaun sira ne'ebé mak joga iha Copa Mundial. Ita-boot sira-nia direitu atu espresa ita-boot sira-nia kontente. Maibé primeiru tenke respeita nafatin regras estrada nian, kódigu estrada nian. Depois respeita mós símbolu bandeira husi nasaun sira ne'ebé kompete ne'ebá. Portavós PNTL ne'e dehan tan, sira iha koordenasaun nafatin ho komandu munisípiu sira atu buka tuir autór sira ne'ebé halo asaun sama bandeira nasaun nian iha ne'ebé de'it. Bainhira iha sidadaun estraga ka sunu no la respeitu bandeira nasaun sira seluk, PNTL sei halo intervensaun no sei kaptura sira ne'ebé envolve iha laran. Josefa Parada, Jenice da Costa, STL News.